lesbian pop culture yn y mainstream. O'r diwedd. A ni moyn siarad amdano fe. A pop culture yn gyffredinol. Ydyn, trwy sbectol bach queer ni. Fi yw Cat Morris. Fi yw Catrin Herbert. A chroeso i Pob Look Babe! Just rhybydd bach i chi ar y dechrau. Mae yna siawns fydd yna falle tymed bach o iaith gref yn y podlediad yma. Siwr o fod achos o Cat Morris. Sos. Helo. Helo. Croeso nôl i Pob Look Babe. Croeso nôl. Siwr ma pawb? Siwma pawb. Sut wyt ti? Fi'n okay. Yeah. Ti'n okay? Fi'n ffain. Good. So just wrth bod ni'n neis dy lawr fan hyn, o'n i jyst yn gweud, fi'n teimlo'n really fel... Off. Ddim off fel... Fi just methu fel setlo, fi'n teimlo'n really fel wired. Wired. Yn ag y ti, fi'n teimlo i ti, wired is normal. Os Yeah. yn ni yr un lefel o wired y ti'n teimlo nawr, bys ni fel, bys rhywun yn meddwl bod fi ar rhywbeth. Ond i ti, this is quite normal. Ti'n eitha fel placid, I would say, heddi. Fi'n meddwl dyna beth yw e, achos bod fi'n redig at like, quite a high frequency, fi'n meddwl fel Yeah. arfer. Pan fi fel bach yn off, neu fel, ddim cweith i teimlo fel settled in myself, os hwnna'n neud unrhyw sens. Yeah. Fi'n fel, Ma'n mwy throw ti calm. off. Efe achos nes i gofyn i ti symud nôl heddi, a falle mae'r positions yn teimlo bach off, falle dyna beth yw e. Na, fi'n meddwl mae'n fwy meddyliol, really, ond fi'n meddwl it's manifesting physically, cos fi ddim wedi fel, sut fi'n gallu eistedd. Yeah, go beth ti'n meddwl. Yeah. Anyway. O'n i'n teimlo fel na week 3 fi'n meddwl, achos o'n i wedi symud positions hefyd, Yeah. ac oedd e'n really weird. Mae'n okay, we'll get through it. Na ni. Wel, ar ôl y thrilling start yna, i'r podlediad yma. Beth wyt ti fel anu wythnos hyn? Right, be dwi wedi bod lan i wythnos hyn? Gwaith, obviously. Obviously. Athyn ni i Cyfnod dros y penwythnos. Cool. I love Cyfnod. A fi. Ond minor car accident. Oh, na. Diolch beth mae gen i car dash cam. Reported to police, by the way. O'n i'n gyrru round Culverhouse Cross roundabout. Yeah, We all know the horrible one. roundabout. A o'n i'n fine, gyrru, all good. As Griff Rees said, gyrru. Of course. A o'n i yn y left lane i mynd lawr yr M4, a oedd car i'r dde, ac o'n i fel, I'm going to go to the right, ond nath o ddim gad fi mewn. I fel, fine, no worries, I'll stay in the left lane. Yeah. Nath car o fucking nunlle mynd i'r chwith ohono i. So he either went through a red light on his lane and cut me off, neu undertaker fi ar a roundabout where there was no lane i wneud hynna. And then he had the cheek, so nath e stop o ar slip road, so yn rhaid fi wedyn swerve o'i foed o fe. Anyway, nath e wedyn dod lan tu ôl fi ar y slip road, flash o fi a cymllunio car fi, and he felt, little do you know, my love, I got dash cam, so don't you worry. Reported. Oedden nhw wedi clipo y car? Nath ni ddim toucho dim car, good. ond oedd e mor allan yn lle, o'n i mor confused, achos o'n i ddim yn gwybod oedden nhw yna, and Sam mynd, whoa, ac o'n i fel, what? Fel, because literally no one could come to the left of me, doedd dim lane i neud hynna. Yeah. So o'n i fel, fi ddim yn deall beth nath ddigwydd, cos o'n i'n meddwl am eiliad, maybe I did something wrong. Yeah. Wedyn nes i edrych nôl ar y cameras, o'n i fel, oh my god, crazy. Ond nath ni gyrraedd yn saff ac yn fyw, a ges i sgon i ddechrau to calm the nerves. Sgon gyda jam a menyn, sigar. Fe hwnna'n go-to ti yn Cyfnod? Wel, o'n i am falle cael pick ar y main, achos then dydd ar ôl dydd gyda Dewi. Okay, good enough. Yeah, o'n i just wasn't fancying it, so ges i sgon. A o'n gatho ni cerdded o gwmpas, lovely, mynd i'r castell. Really nice. Nes i anghofio fel, fine, fi'n cario. Oedd na baby lambs. Wy'n bach cute. yn prancio? Oedd un yn benodol, I think there might be something wrong with him. Oedd e'n prancio, all he was doing was prankioing. Yeah. Sti gyda egni gyda fe? Nice. Hwnna'n Cute. Ond be nes di? Fi wasn't byth yn cofio pan ti'n gofyn fi Na. hwn. Ethon ni, is i Frysta. Okay, i weld Rach. I weld Rach byw yn Brysta. So, nathon ni fynd i gael pasta nos Wener. Ti'n lico bach o... Fi'n doli ar bach o pasta. Eidaleg. Ydw, fi really yn. Fi just yn Yeah. hoffi carbs, a mae'n really carb-heavy cuisine. Yeah, same. Fi'n meddwl bys yn ni'n dweud, os rhaid i fi dewis fel bwyd o ryw gwlad, Yeah. Eidaleg bys for Delicious. So, lle mae'r enw Little Hollows. Sure. Lle bach, ond... Mae swnio fel pentra o... I'm pretty sure it is a pentra yn Harry Potter.
Neu fi'n meddwl am Deathly Hallows. Ti'n Little mixo Hollow. ma- Na, I swear to God. Rhywbeth. Na, Godric's Hollow. Oh, a Deathly Hallows. Rhywbeth yw'r What? stryd maen nhw'n byw ar. Little Privet White. Drive. Little Windings. Rhywbeth fel hwnna? Yeah. Sorry, carry on. Mae'n anodd cofio rhywbeth ti wedi kind of boycott on, dyw e? Literally. Soz JK. Well, not dim Soz JK. Dim Soz JK. Dim Soz JK. JK, dim JK, Soz. yeah. Wow. Oh, yeah. So, yeah, Little Hollows a female head chef, love to see it. Go on, gal. Peth prin yn gyffredinol, ond peth, yn Bristol, mae'n eitha lot o female head chefs. Os mae'n fel lle ddelfrydol I Rach fel cut her teeth, falle. Yeah, wel, fi'n meddwl mae jyst yn lle ble ti lli... Beth yw e? You can't be what you can't see. Yeah, cywir. So just I gefnogi'r freuddwyd, ni'n mynd I fwyta mewn llefydd gyda head chefs for nhw. Because just, ti'n mod, Yeah, So she mae can hwnna'n fel, mae'n debyg fel, sa'n gwrs mae'n debyg I ti o ran, ni yn yr un diwylliant, but if you go, y diwydiant, but if you go, like, deeper. A diwylliant. A diwylliant, yeah. Mewn lot o ffyrdd. Ond, o fewn teledu, does dim ar cruise yn benodol, does dim lot o fenywod. So fi'n gweithio rhag yn ar funud, a mae'r crew, we've made a conscious effort bod y crew I gyd yn menywod. Mae am endo. Yeah. Yeah. Endometriosis. Yeah, a mae lot o pobl ni wedi gweithio arni trwy'r rhaglen. Maen nhw fel, waw, hwnnw'r tro gyntaf fi wedi gweithio efo crew menywod I gyd. A mae fel, mae jyst yn rhywbeth really prin, really. Ydy'n tebyg ar y ti, neu... Mae na lot o fenwod yn gweithio... O flan y sgrin fel petai, neu... Na, fi'n meddwl bod radio, mae na lot o gynhyrchwyr benywaidd. A wedyn mae lot o'r sound engineers a pobl, lot o nhw'n ddynion. Ond beth sy'n digwydd yn y byd radio ar hyn o bryd yw, ni fel cynhyrchwyr a'r staff o'r tîm cynhyrchu yn hyfforddi ar yr ochr technoleg hefyd. wow. Felly fi yn neud sain fel arfer i'r rhaglenni fi'n gweithio arnyn nhw, just cos mae dyfu'r hyffordd yn tepyn gallu. So yeah, fi'n meddwl, ma na eitha lot o fenwod yn gweithio yn byd radio, bys ni'n dweud, o leia yn... Cynhyrchu, yeah. O leia yn y BBC. I suppose, yeah, mae'n debyg I ni, really, fel pan ych chi'n edrych ar y swyddfa, mae yna fwy o fenywod yn y tîm na dynion. Yeah. Ond just yn gyffredin pan chi'n mynd ar shoots. Fi'n cofio pan o'n i'n gweithio'n teledu, oedd na ferched a menwod ar yr ochr cynhyrchu, ond wedyn bydda'r cyfrwyddwyr wastad yn ddynion. Oh, yeah. Bydda'r, tîm camera a sain a'r execs. Yn ddynion. Actually, na, Really? yn y cwmni o'n i'n gweithio da, oedd lot o'r execs yn fanwod digwydd bod. Ond fi'n meddwl llai a llai nawr, mae pobl yn gweld fel tech, fel pethau dynion, ond mae'n it's a slow evolution. Yeah, ond mae cael y cyfle I fel hyfforddi ar yr ochr yna o fewn just rhan o swydd fel cynhyrchydd yn really cool. A fi'n really joio fe. Fi'n meddwl dyna beth fi'n hoffi am radio. Cos fi wedi gweithio'n teledu a fi wedi gweithio yn radio. Fi wedi mwynhau gwahanol bethau am y ddau. Ond gyda teledu, fel ti'n gwybod, hyd yn oed o rhywbeth bach, still a lot of cooks. Oh my God. So ti'n sôn am... Heblaw bod e'n project yma'n really streamlined. Mae dy ti minimum generally cynhyrchydd, is-gynhyrchydd, cyfarwyddwr, 2 person camera, 1 person sign, minimum. Yeah. So a wedyn exec, production manager. Yeah. Dyna'r fel core bys ni'n dweud. Ond gyda rhaglenni radio, cynhyrchydd yn gallu neud, os yw'r cynhyrchydd yn gallu neud y sain a popeth hefyd. Mewn cynhyrchydd mawr, yn ddelfrydol bydde gyda ti pobl gwahanol yn neud jobs yma I gyd. A mae'n bwysig, mae angen gwaith ar person. Ond, fi'n meddwl gallu ti, a fi wedi rhan fwy o'r amser neud rhaglen gyda cynhyrchydd, falle ymchwilydd, os ti'n lwcus, a cyflwynydd. That's it. Mae lot o'r amser mae cynhyrchydd yw'r ymchwilydd ac yw popeth arall, ond mae'n ffynnu, mi'n cofio unwaith ges I cyfarfod gwaith fan hyn, a ar ôl I fi gorffen, nes ti weid, mae'n ffaff, neu rhywbeth fel na, achos byd teledu. Just fel gymaint o beth ei ystyried, a ti fel, ni angen edrych ar y locations a stuff fel hyn, a weithiau ni'n mynd mas ar radio a neud peth ar leoliad, ond llai a llai, dyddi hyn, cos mae'n beth drud I wneud, to be honest. So, fi fel, oh my God, gymaint o bobl involved, gymaint o bobl... Os bys y tîm dweud, fi wedi cael syniad, fi eisiau trio rhywbeth mas, bys fe'n gofyn mynd trwy gymaint o bobl. Wel,
Fi'n meddwl mae hwnna'n dibynnu lle chi'n gweithio. I suppose. Ie. Mae nhw'n eitha dda yn gadael ni sort of, dilyn pa bynnag llwybr creadigol ni moyn. Mae hwnna'n really cool. Really good. Really good. So ar ôl y pasta, nes ti wneud unrhyw beth arall wedyn ni? Do, nethon ni wneud lot o gerdded. Nethon ni fynd mewn i'r dre i Frystead i Sadon, just am y tro cyntaf ar sbal, just i gerdded rownd y joy. Nes i ddim actually prynu dim, which was... Da iawn. Wel, nes i brynu donut a pizza. O ie, mae hwnna ddim yn cyfri ddo, fel, nes ddim prynu fel dillar neu unrhyw beth fel na, tat. So hwnna'n good. Nice, da iawn. Tat, o'n i'n meddwl ti'n siarad am tattoos o'n tat, fel shit, Wythnos ma, wel, dros y pethefnos nes yma, mae'n mynd i bod yn 5 mlynedd ers lockdown. Nawr am mad. 5 mlynedd? 5 mlynedd, ie. Oh my gosh, 2020. Fi wedi bod yn gweld loads o stuff ar TikTok yn ddiweddar, lle mae rhywun yn fel rhannu 2 llun, un llun o 2020, a wedyn dweud fel, dyma lle o'n i yn 2020, ac ydw fel, I don't know, single, byw efo mam a dad, yn y job o'n i'n casau, bla bla bla. A wedyn ar ail llun ohonyn nhw naw, a wedyn update ar ble ydyn nhw. Yeah. So... Mae hwnna'n mynd i fod yn rhywbeth really fel satisfying i rai pobl a really fel depressing i rai pobl eraill. Ydy, ma fe. Achos nath lot o bobl cael divorces ar ôl lockdown a stuff o hwnna'n. Oh my god, yeah. Achos oedd e'n amser fel more stressful. Yeah. So, be am i ni fatha wneud ein audio version o hwn? Okay. So... Cerdi gyntaf. So, 5 mlynedd yn ôl, o'n i di symud nôl i tŷ mam gyda partner fi ar y pryd. Oedden ni wedi bod am y gilydd 2 flynedd, just dos 2 flynedd. So ni wedi symud mewn i tŷ mam i safio i brynu tŷ. Yeah. Ond mae hwnna'n relatively hir o amser i lesbians aros i symud mewn o'r gilydd. I fod yn deg. 2 years. Yn ymwedig i ti. Yeah. So, 2 years gyda ex ti. Yeah. 2 months gyda Sam. Yeah. Mae'n y lai. I don't know, mae'n wahanol though, because nath ni prynu ti am o'r gilydd. That's 2 years to buy a house together. It's quite short, fyswn ni'n dweud. Ydy, actually, yeah. Yeah. Yn ymwedig yn oed o'n o'n i'n 24, 25. Na gyd? Yeah. Oh, gosh. 25 pan ni brynu'r tŷ, yeah. So ni'n byw efo mam a cariad fi. We had a great time, actually, in lockdown. Ti mam ti a cariad ti? Yeah, it was great. We're just baking all the time. Ac o'n i'n gweithio yn clwb i fod bach. O, Gweithio adre. beth o job ti'n clwb? O'n i'n swyddog marchnata. So, trio gwerthu gig tickets i gigs o ddim yn gweithio. Ddim yn digwydd ar y pryd. Nhw ddim lan. Yeah. Be arall yn ni'n neud? Dim lot, really. O'n i'n ffindio fe ffynnu, chos es i trwy archive fi ar Instagram i trio cofio be o'n i'n neud. A gyd o'n i'n gweld oedd fel pobl yn neud y pots and pans, mam di dechrau craft project, fi'n coginio a nephews fi'n dod draw pob wythnos. Oedd e'n really nice, ac oedd y tywydd yn stunning. Ti'n cofio? Oedd. Oedd y cyfnod really hir. It was like, actually, stunning. Oh my gosh. Be oedd y ti? Lle oedd y ti'n gweithio? Oedd ti dal y BBC yn doi? O'n i'n gweithio i'r BBC, o'n i'n gweithio i Radio Wales ar y pryd. Rhaglenni yn ystod y dydd. Ond o'n i'n gweithio raglen o'r enw'r Phone-In, gyda Dot Davis a Jason Mohammed yn cyflwyno. A mae'r Phone-In yn raglen ble fydde ti'n dewis pwnc, fel arfer 2 bwnc, fel arfer un peth mwy falle difrifol neu, ti'n modd, sa'n gwybod. A wedyn, falle byddai'n rhywbeth am fel, public toilets neu dog poo neu cashless society, rhywbeth fel hwn. Rhywbeth i'n really rail on y lan. Yeah. Fel Jeremy Vine show math o beth Okay, So, dros nos, achos mae'r BBC, public service broadcaster, nathon ni dros nos symud o, phone in with your thoughts, Nathon ni symud o hwnna immediately i rhoi atebion i bobl. So, oedd dyn ni fel Chief Medical Officer Frank Atherton ar y raglen bob yn ail ddwrnod. Gyda'r radio aros efo na falle'n benodol, mae'r gynulleidfa'n sgiwon bach yn hun. Okay. Cat, y pobl yn ffôn o'n oedd e'n anodd. Achos oedd lot o bobl yn gweithio o gatra, ond o'n ni ar beth o'n nhw'n galw'r broadcast critical team. O'n ni yn gwaith bob dydd. Oedd Central Square yn thing eto? Oedd e'n bodoli, ond oedd teams radio... Ddim yn draw eto? Ia, oedd y bits radio ddim yn barod eto. So, oedd team ohono ni, the broadcast critical team, yn gorfod mynd mewn bob dydd. Ond nes i ddim gweithio diwrnod... Fe roed yn gwneud diwrnod o waith o adre tan
2023? Wow. 2022 falle? Yeah. 2022. A o'n i yn byw yn y tŷ yma, ond nes i symud mewn y tŷ yma diwedd Hydref 2019. Okay, so just cyn. So, ddim spel hir di bod. A diwrnodau, falle trydiau cyn i'r lockdown cyntaf ddigwydd, nath rhywun o spareroom.com symud mewn i'r stafell sbar fi. O'n i ddim yn nabod yn gilydd o gwbl. Wow. Diolch beth oedd Kate yn lush. Oh my God, imagine she's stuck efo rhywun. Cos byddwn ni, ti'n ffili cicio rhywun mas o'r tîm yn ystod pandemic neu rhywbeth. Unless ti'n horrible landlord, yeah. So, ond, diolch beth oedd y weithio, was really dda, oedd hi fan hyn am spel hir, tan i hi fel callu ei hun, a oedd e'n gret. Nathon ni, tymod, mewn, obviously, sefyllfa really bizarre. Yeah. Cael amser really braf gyda'n gilydd, a oedd e'n really lwcus. Fi'n teimlo fel mae pawb di anghofio pa mor bizarre oedd e, achos nawr ni di mynd nôl i bywyd. I mean, fi'n dweud normal, ond mae fe'n new normal yn gymhariad cyn Covid, na gwe, fel... Kind of, ond ddim di newid gymaint o'n i'n meddwl bydde fe wedi. Na fi. Oedd e'n teimlo fel oedd now wedi bod immediately ar ôl, ond mae hwnna di ffislo mas, kind of thing. Ond fi'n pan o'n i'n eto edrych trwy'r archive, oedd fel pethau fel llun o'r shops ac oedd dim pasta. Yeah! O gwbl. A wedyn fel, o'n i wedi dweud grocery shop update 2, ges i'r loaf olaw bara yn y siop i gyd. Hynanol. Sorry i'r holl henoed yn Cambridge o ddim gyda bara. Oedd e just yn mad, fel, what? Mae yna fel rhyw fath o collective... Yeah, trauma. Amnesia wedi bod ble ni wedi bod fel, trauma, 100% trauma. Yeah. Chi'n edrych ar fel, routine fi yn y bore yw, fi'n codi, fi'n cael breakfast gyda'r news, fi'n gwylio BBC Breakfast. Mae Sam ddim yn deall, because she's like, how can you watch news in the morning? It's so depressing. Fel, fi'n troi fe mlaen, a mae'n fel, death! And she's like, oh, God. Dydyn pob tro, weithiau mae'n y pethau really nice. So, pan o'n i'n gwylio nhw the other day, oedden nhw'n sôn am plant sy'n mynd i'r ysgol nawr, nath byw trwy Covid, pan nhw'n ifanc, maen nhw just mor wahanol a tu ôl pethau, a Well, socialising hefyd o'n nhw ddim di cael. Na. Yn wedi, os ti'n sôn am fel, gwybod ti'n unig blentyn. Hynny yn ystod Covid. A ti ddim yn treulio unrhyw amser gyda unrhyw un arall dy oedran di. Na. Crazy. Bydd yn ddiddorol achos mae gan brawd fi 3 blant, 2 bachgen, oedd un yn nhw'n fel fatha 5 a Max yn fatha 3 trwy'r pandemic, a wedyn gath nhw babi arall hefyd yn Covid, a wedyn gath chwaer fi merch yn Covid hefyd, a nawr gyda twins ers ni. Bydd ddiddorol i weld fel pan maen nhw'n tyfu fyny, bydden nhw'n cofio'r amser yna, neu... weird. Wedyn... Obviously, oedd yn ofnadwy, ond mae yna silver linings, oedd lot o bobl wedi gallu treulio loads o amser gyda'i teulu nhw, bydden nhw ddim wedi o'r blaen. A mae fe beth sydd wedi newid yw, y sort of hybrid working, ddim i bawb, ond i lot o bobl. Mae nhw'n cael fel mwy o hyblygrwydd. Lot gwell. Ond, on the flip side, nawr, mae disgwyl i ti weithio pan ti'n sal, falle o adre, mewn rhai sefyll. Neu ddim o disgwyl, ond bod na falle ti'n teimlo pwysau dy hun. Fi'n gweld fy hi weithio wneud hynna, fi yn fel, os fi'n teimlo bach yn rubbish, byddwn ni just yn gweithio adre, whereas before I would have just taken the day off. Achos mae'r fel, the thought of trio mynd yn y car a gyrru rhywle is just not possible. I know. Mae fe di newid pethau, weirdly, ond... Ti'n gwybod un peth oedd yn really weird i fi? O'n i'n sangl yn ystod y lockdowns o'n i gyd. O'n i wedi actually hoi lan gyda rhywun just cyn ni, a sydd yn byth da. Good. Cos bydde hwnna wedi bod yn disaster. Ond o'n i, kind of just bod yn gweld yn gilydd for few months, ond oedd neb di, cos o'n i, fel o'n i'n gweud, oedd Kate di symud mewn, a o'n i ddim yn nabod i'n gilydd, o'n i ddim yn ffrindiau, nath neb rhoi cwtch i fi am fusoedd, nath neb cyffwrdd fi am fusoedd, a fi'n gwybod hwnna wedi digwydd i loads o bobl, a ni ddim wedi sylweddoli pam gymaint oedd hwnna wedi effeithio fi. And I'm not talking about fel, any fel sort of romantic contact neu dim byd, although... That also. That was a dry spell. Necessary, legal dry spell. Diane, proud of you. Impressive iawn, fi'n gwybod. Ond oedd e'n really weird. A fi jyst yn cofio, beth oedd e? Unwaith o ti'n cael sort of mynd am dro gyda rhywun, fi ddim yn gwybod beth oedd e Sul a Mamau neu rhywbeth, o ti'n cael sort of mynd am dro gyda rhywun o bellter. Fi'n cofio bod
gyda rhieni fi am dro yn y bai, a oedden ni'n, tymod, cymryd y lockdowns y pethau'n really, achos teulu fi'n gyd yn gweithio, oedd mam yn GP a dad yn gweithio mewn meddygfa hefyd, so oedd e'n really fel, oedd e ddim just fel ar lles i hun, oedd e'n really directly effeithio pobl eraill, so fi just yn cofio bod fel, fi just like really tearing up achos o'n i fel, mes methu cael, fi'n mynd bach yn mewn, o'n meddwl nôl at fe, cos oedd e'n really fel, bizarre, just peidio gallu rhoi cwtch i neb, a just fel, sa'n gwybod, just gweld eisiau hwnna, loads. O'n i'n teimlo fel, achos o'n i'n lwcus bod, obviously, o'n i'n byw efo partner fi, so oedd gen i hwnna, ond o'n i'n teimlo fel pan o'n i di gweld y plant am y tro gyntaf, fel nieces and nephews fi, a just gweld nhw, and oedd hwnna'n really weird. Anodd esbonio i blant hefyd. Ydy. Chi methu, really. Ond what I'm glad to have lost since Covid yw online pub quizzes. Ti'n gwybod be? Dyn mind them. Oh my god, o'n i wedi gwneud fel 6 mewn row unwaith, a o'n i'n shite, o'n i'n literally colli pob tro, achos o'n i gyda fel pobl oedd ddim lot yn hun na fi, but they would all like reference music from the 80s, ac o'n i just fel, guys, bit of Miley every now and then would be lush. Oedd yn rhywbeth i ddeud, though. I suppose. Yeah. Lovely. Dyna ni. Diolch byth bod Covid droso. Yeah. A pan fi'n dweud fel Covid, fi'n meddwl y cyfnod dim y disease. Obviously, mae hwnna probably dal mas yna, rhywle. Ond yay for vaccines. Yay for vaccines. Yay for vaccines. Fi wedi clywed pobl arall yn sôn am hwn, right? And it seems to be everywhere ar hyn o bryd. A fi ddim yn gwrs ti wedi dod ar draws e. Ond rhywun o'r enw beth o enw i nawr? Mel Robbins fi moyn dweud. Mel Robbins. Gyda llyfr yma, mae'n fel kind of self-help book math o beth, o'r enw Let Them. I preach this to Sam all the time. Fi really in two minds am hwn. Okay, so i gliro beth yw Let Them. Basically, mae'n rhyw fath o cyngor o i trio cael stad meddyliol ble os mae rhywun eisiau neud rhywbeth fel... That might piss you off. Piss o ti off, neu gadael ti lawr, neu be bynnag. Ti just fod i ddweud... Gad no. Yeah. Let them do it. Gad nhw'n neud e. Yeah. Os dwi ddim yn mynd os dwi ddim yn lladd rhywun, neu yn brif o rhywun, neu, ti'n meddwl beth fi'n meddwl, fel, dwi ddim yn illegal, fi jyst yn meddwl, does dim byd yn bywyd fi yn mynd i fod yn wath na be fi wedi mynd trwy yn barod. I think that's why I come from it, from that angle. Fi'n gweld hwnna lot gyda, pan mae fi a Sam yn trafod, pethau sy'n digwydd yn bywyd ni fel, os mae ffrindiau hi wedi cwmpa mas neu unrhyw beth, ni mor fel, not disassociative, ond ni mor fel, oh god, this is just something that wouldn't bother us. Okay. And that's where our let them comes from. We're like, do you know what, there's worse things in life. Yeah. Just let them. Fi'n sort of fel, sa'n gwybod ble fi'n glanio, fi ddim fel, wel, gad ydyn nhw'n neud be bynnag. Fi'n deall taw'r pwrpas yw bod e'n trio helpu y person sydd yn neud y gad nhw, so bod nhw'n fel, bod e'n rhywbeth o rhyddhad a tynnu rhywbeth off dysgwyddau di. Ond fi kind of hefyd fel, ydy hwnna jyst yn rhoi fel... Free reign i pobl i fod yn assholes. Fel, don't let them. Ond fi'n meddwl peth yw, mae gan bobl free reign i wneud be maen nhw moyn, a i fi mae fi os am yn siarad am hwn trwy'r amser, i fi yn meddwl, mae pobl yn mynd i wneud beth maen nhw'n moyn wneud, no matter what, a os ti'n kick it off neu trio dod fel lang or whatever, it's not going to do anything to stop them, really. A hefyd fi jyst yn meddwl, mae pawb jyst yn byw yn byd fi. My perspective is my perspective, right? So falle bysyn ni'n falle bod sefyllau'n digwydd, and we might have completely different perspectives on it, because of the lives we've lived, profiadau ni wedi cael, bysyn ni'n cael gwahanol. So, pwy sy'n dweud mae perspective fi'n gywir, neu perspective ti'n gywir? Dy perspective di yw dy wirionedd di. Exactly, a dwi ddim yr un peth ar person arall, so falle bysyn nhw ddim yn gweld y drwg yn rhywbeth bysy ti yn. I suppose. Peth yw, fi ddim yn confrontational iawn, fi'n really casau actually, fi ddim yn offi cwmpa ma, fi ddim yn offi fel cael, sa'n unrhyw fath. Mae rai pobl mor hyderus yn so bod fel...
Right, me. Na, fi ddim yn confrontational, ond fi hefyd ddim yn, I wouldn't shy away. Os mae rhywbeth anodd i'w drafod, I'd rather just talk about it. Ond fi'n meddwl taw let them yw page o neud hwnna. Oh, yeah. A just gadael e. Os rhywun arall di dod I fi I confronto rhywbeth, Yeah. I'd happily chat it through. Ond fi ddim yn trio convincio unrhyw un o unrhyw beth. Yeah. Ond mae'r let them thing, fi yn uniaethu with it, to be honest. Fi just yn meddwl, mae pawb just yn trio byw bywyd nhw i'r gorau maen nhw'n gallu. A, sa'n meddwl mae unrhyw un byth yn intentionally trio brifo rhywun mewn ffordd really ddifrifol, unless you are, like, murdering someone. Ond beth yw really difrifol? Ti'n gwybod fel... Fel, os o'n ni, right, yn trio fel hook a lan gyda rage, neu, ti'n beth fi'n meddwl, like, the only outcome in my... Do you know what I mean? Oh my god, hwnna'n ofnadwy. That's what I mean, like, the only outcome that I know will come from that is hurting. Yeah. Yeah, so mae hwnna, that's intentionally trying to hurt someone in that situation. Yeah. So that's not a let them situation, right? Wel, dyma beth fi'n gweud. Okay, fine. Ond bit, hi'n trio dweud let them to everything. Let them, os mae rhywun yn cheat on it, os mae Sam yn cheat on it, okay, ond os... No. Yeah, let her. We'll break up. Yeah. That's the difference. I'm not going to have a go at her about it. She knows she's done wrong because I've left. Let them do it. I'm off to have a better life. That's... Okay. Oh, have we just had a breakthrough gyda Catrin o be mae gad nhw yn meddwl? Os maen nhw eisiau cheat on it, gad nhw. Just let them do it. Off you, Pop. Dydyn nhw. Okay, so when they say let them, ti'n gorfod just gadlu pobl neud pethau, a wedyn torri nhw off. Well, yeah, di allu dweithio nhw, nath hwnna brifo fi, but cool, bye. Fel, oni bai bod ti really moyn neud hwnna gweithio, but I never think trying to work things out after cheating... It's not, fel, os mae pobl yn, argue, os mae gennych chi fel plant a stuff fel hwnna chi'n neud ar gyfer y plant, but are you doing it for the children? Because the children, if you end up having trust issues, a wedyn chi'n ffrio and all this stuff, they're going to be worse off. Fi gwybod I can say that from a privileged place because I don't have any kids. Who knows? Mae perspective pawb yn gwahanol, ond fi'n eitha let them generally, achos dys dim byd yn mynd I fod yn was than what's already happened I fi, if I'm honest. Yeah, all right. Do you know what I mean? Yeah. I'm going to be needing a kidney in 20, 30 years' time, Catrin. Just let him. Just let them. Just let him. And maybe they'll give me a kidney if I let him. Yeah, well, instead of let them, bod fel, like, dim o maddau ti os ti'n rhoi kidney TV. Bribery. Take it or leave it. Bribery. Nawn ni sgwennu I llyfr. Llyfr am beth? Bribery. And fel antidote I let them. Antidote I let... Yeah, dyna philosophy ni. Yeah, leverage. Leverage, yeah. Ti dim ond yn cael maddeuant. Manipulate them. Yeah, manipulate... Mae hwnna'n sôn o fel syniad lot gwell na let them. Let's just manipulate pobl mewn I rhoi organau nhw. Right. Genuine. Solved it. Wild os fi'n neud, fi ddim even angen kidney. Touchwood. Oh, good to know. Pa gwaed ti? Be positive, which I love. Oh, cute. I have no Be idea, positive. actually, pa gwaed ti gen I. I'll have to find out. Fi yn, cos fi'n rhoi platelets. Oh, yeah. Can't Again, love pan fi siarad o hwn. hero. Os chi'n moyn rhoi platelets, Go on, tro'r official ad mas. Okay, official ad yw, o'n I ddim yn gwybod beth oedd platelets, a nath nhw ffonio fi lan, y blood click, cos fi droi gwaed, fi'n gwybod, what a hero. A nath nhw ffonio lan, a nath nhw ddweud wrtho fi, wyt ti erioed wedi ystyried rhoi platelets? A fi ddim yn gwybod beth yw platelets hwnna. Pe pasa? O'n i'n meddwl, beth yw hwn? Cos fi had a bone marrow register, ond dyn nhw ddim di eisiau... Is there anything she's not doing for the world? She's philanthropic. Ond hefyd, mae fe ffordd mwyaf diog ti'n gallu neud fel rhywbeth da. Oh, yeah. Well, ti literally just godwedd. Gyda bone marrow, na gwen brifo? Cos maen nhw'n mewn i'r Mae'n dibynnu pa ffordd maen nhw'n neud e. Okay. Ond o ran platelets, ti'n... Fi jyst yn cofio'r bone marrow donation nath nhw yn My Sister's Keeper. Oh, yeah. Fi ddim yn meddwl bod e... Okay, it's not as dramatic. Na. Okay. Ac to be fair, that was a good 20 years ago, nag oedd e? Yeah, falle bod e ti'n... Gobeithio. Anyway, sorry. So... Yeah, platelets yw, basically, pethau bach yn gwad ti sydd yn helpu gwad ti cloto o stwff. Okay. So, pobl sydd angen lot o platelets yw pobl ble mae gwaed nhw tenhau. Mae 70% o platelets sy'n cael ei roi yn mynd ar pobl sy'n cael treniaeth cancer. Oh, okay. So, achos bod mae gwaed nhw'n tenhau, achos o gwahanol
treatments. So wedyn, mae hwnna'n dda. A mae fe hefyd weithiau mynd at babis yn y NICU, a ambell i beth arall, ond primarily rheina. So, nath nhw dweud, nath nhw dweud, mae gwaed ti'n arbennig. And I was like, oh my god, tell me more, fi'n really special. So, nath nhw dweud, mae gwaed ti'n double homozygote. Sorry? Double homo, what? B positive a double homo. B positive, double homo. Mae gwaed fi mor... Put it on a gravestone. Ti'n gwaed fi fel on-brand i fi? Oh, God, well, double homo. Yeah. B positive. So, basically, os ti'n double homozygote, mae dy platelets di yn gallu matcho mwy o bobl, lot mwy o bobl. So sy'n rhaid chi definitely cael B positive match i fel... Na, mae'n gweithio mewn ffordd bach yn wahanol. Fi ddim yn gwybod all the ins and outs of it, ond basically, nhw'n dweud bod platelets fi'n werth fawr iawn. Achos bod, ond... Alli ti gwerthu nhw ar y black market? Won't be doing that, because it's the only charitable thing fi'n neud ar y funud. So, fine. come on, fi methu brag amdano fo wedyn. Fi actually'n rhoi platelets fi am £1,000 a pop. Yeah. £29 on a discount. Yeah, exactly. Ond basically, fi'n mynd mewn bob sort of mis, fi'n goes lawr am 2 awr a hanner. Oh, stunning. A Ti'n cael bici ar y diwedd? fi'n cael bickies throughout. Fi'n gorfod yna, ti'n methu symud. So, basically, mae fe fel rhoi gwaed. Yeah, mae fel rhoi gwaed. Fan o ti fel grapes. Nhw ddim yn actually rhoi nhw yn fy ngheg. Ond maen nhw'n agor y packet, so many cheddars i fi. Yeah, ond basically, maen nhw'n rhoi nodydd yn ti fel bod ti'n rhoi gwaed. Mae rhaid i ti fel cael rhyw fath o criteria hefyd. Maen nhw'n bach yn ffysi pwy sy'n gallu neud o. Fair enough. Yeah, ond wedyn, maen nhw'n just yn hogo ti lan fel as if bod ti'n rhoi gwaed. Maen nhw'n mynd ar gwaed allan, maen nhw'n tynnu'r platelets allan o'r gwaed, a maen nhw'n rhoi gwaed ti nôl mewn. Be, gyda fel tweezers? Joke, it's a centrifuge, right? A big peiriant, fi ddim yn gwybod. Sorry, nes i'n gweud centrifuge. Big peiriant. Well, oh, sorry, I'm so a woman of the fod yn people. merch i doctor fan hyn? Hilarious, mae pobl yn meddwl bod hwnna'n meddwl bod fi'n gwybod unrhyw beth. Fi ddim. So, anyway, yeah, mae'n mynd ar gwad ti, mae fe'n cymryd y platelets allan, ti'n gweld nhw'n casglu mewn fel bag, mae'n full mail. Yeah. A wedyn mae gwaed ti'n mynd nôl mewn i ti. Recycle. So ti'n colli llai o waed, Yeah. heb lawn y platelets, na fydde ti os ti'n rhoi gwaed. So os maen rhoi'r gwaed nôl yn o ti, ond obviously mae'r gwaed heb y platelets, so just yn dena. Mae'n cymryd tua 48 awr i platelets adnewyddu. Maen nhw'n adnewyddu'n really gloi. Oh, wow. So fi ddim fod i wneud unrhyw beth Crazy. Yeah. So paid a fel dringo. Fi'n gwybod sign off thing fi ddim yn mynd i ddringo. Fi ddim yn mynd i... Lesbian. I know. They saw me coming. Dim bull dry tea. Put your carabiner down. So, yeah. Dyna fi'n rhoi platelets. Pam ni'n siarad am hwn? I have no... type gwaed. Kidneys. So, yeah, fi ddim yn siŵr. Bys ni'n rhoi... If you needed a kidney. Oh, diolch. Ydw i'n rhoi... Mae gen i kidney disease, guys, in case anyone's like, why does she need a kidney? It's not just like a collector's item. Yeah, really random. Mae dim i kidney disease. She's all good. Fi just yn gweld doctor cwbl o weithiau'r flwyddyn. A wedyn, pan fi'n hynach, os maen nhw paco lan, gai kidney newydd on the NHS. Well, gobeithio bydd yr NHS dal o gwmpas. Oh, by God. Then. It'll be fine. Fi heb roi gwaed fel ti wedi, fel donation, achos rhaid chi fod fel 6 months clear o tattoo, a fi byth wedi bod. Oh my gosh, yeah, ti methu... Mae dy fi cwpl bach o piercings, fi mor rock and roll, fi'n gwybod. She's such a badass. She's had her earlobes pierced. A troin, on the top. Yeah. Okay, so, lan the top of glist. Whoa, lan the top list. I don't know. Put the carabiner and the... Yeah, ond fi'n cofio bod fel, fi methu rhoi gwaed for like a few months nawr, achos bod fi di cael. Piercings. Oh yeah, because we're in on kind of space. Un peth gyda fel dental work, ond dwi'n ei gyd ddim am... Dental work? Be, fel filling? Ie, ti'n methu neud am. Pam, achos mae'n fel metal wedyn yn mynd mewn i'r gwaed. Dwi'n meddwl achos unrhyw beth sydd yn sort of pierce o'r croen, so os y ti'n cael fel semi-permanent make-up, neu unrhyw beth fel hwnna, mae'n... Wel, fi actually nawr yn flwyddyn clear o tattoo, ond fi bwriadu cael Botox cyn Euros. Okay. Dim yn benodol Euros, just for the summer vibes. Fair enough. Fi just yn meddwl, right, peth yw, pawb yn ei byfannig maen nhw'n moyn, byfannig sy'n nhw'n hapus. Sorry, Catrin, what have we learned? Let them. Let them. Let me have Botox. Obviously,
to be a feminist, fi gwybod bod fel 100% everyone get Botox, os chi eisiau fe. Yeah. Ond y peth yw, fel rhywun sydd, and I know gallen ni gael Botox, I get it, ond fi ddim moyn cael Botox, and I would rather than not everyone else did, achos beth sy'n digwydd yw, mae pawb all rhwng fi'n dechrau edrych yn iau, a fi'n dechrau edrych yn mwy wrinkly. So ti ddim moyn I fi ddim cael Botox for like reasons of like feminism I fi, a good friendship, it's all about you. 100%, fi'n mynd I edrych yn fel hyn, ni fi'n barod yn hun na ti, fi'n mynd I edrych yn hen a wrinkly. Awn ni efo'n gilydd? A cat, methu, platelets. Oh, yeah, I've got baby Botox though. So just achos What the hell is that? So dwi ddim yn fel, you know when you see like LA people getting Botox? Na, because fi'n terrified o hwnna. I just don't want to look like I've had Botox. Mae gen I wrinkle fan hyn, achos fi'n ffrawn o gymaint. A mae fe'n aros yna, a mae fe'n really annoying. A fi just moyn fel gweld os mae'n neud yn y bit. If it doesn't, won't get it ever again. Fair enough. Ond yeah. Laughter lines fi'n cael. Fi'n galw nhw'n laughter lines. Fi byth yn cael reina di wneud. Because they're fel, maen nhw'n such fel signify bod ti wedi cael bywyd hapus. Dyna ni, fi ddim eisiau cael yeah. nhw. So... Ond y gwahaniaeth yw gyda cael Botox yn y forehead a fan hyn, os fi ddim yn cael fi jyst edrych fel fi wedi cael bywyd anodd. So, na i'r crows fi, ond yeah i'r forehead. Well, it all tells a story, ynddo e? Does. No ni. No ni, then. So, dim tattoos arall cyn fy hir? Well, o'n I actually wedi rhoi e-bost I tattoo artist yn gofyn am rhywbeth, so they never got back, so falle na chaso. Blodau fan hyn, fel bod nhw fel pico. Oh, let me guess, birth flower tea a birth flower Sam. Na, fi byth ti cael tattoo ynglyn â fel unrhyw cariadon, thank you very much. Just as I well. never would. Funny. At least fi wedi cael digon o cariadon o'n bywyd fi. I mean, fi wedi cael o, just because no, well, the thing is, none of our ex's relationships have been successful, arguably. Ond eto... Oh, I would argue against. Sa'n meddwl bod torri lan gyda rhywun yn meddwl bod e ddim yn successful. Na, fi'n cytuno, actually. Because it's a life experience. Na, fi'n cytuno gyda. A fi hefyd yn meddwl, just because chi wedi cael divorce doesn't mean that the marriage wasn't successful. Oh, God, na. It just was successful during the for time. an amount of time. 100%. Dyna sut fi'n gweld Preach. Exactly how I see it. Mae rai pobl fel, oh no, I've methu cael divorce achos I don't want to have a failed marriage. It's like, it doesn't have to be a failure. Nothing to do. Yeah, it's nothing to do with that. Like, oedden nhw'n, yeah, then go with that amser. I always say, like, everything that's meant for you is happening to you as it happens. Yeah. Fel, os bys y ti wedi cwrdd â Rach fel 5 years ago, it may not have ended up in the way it has. So, be fi'n meddwl, fel, falle wedi bys y bywyd, a fi wedi dweud rhywun peth am Sam, yna gymaint o weithiau gall ni wedi cwrdd, a ni byth wedi, tan bod y amser yn gywir. Although fi wedi dweud, os o fi a Rach wedi cwrdd yn coleg, it would have been a great time. Oh, yeah, ond falle ddim fel longevity-wise, you know. Yeah, mae pobl yn tyfu. Mae pobl yn tyfu? That's your ending there, are you? Na, fi ddim. Pobl yn tyfu. Mae pobl yn tyfu, anyway, that's happening regardless. Ond wedyn, maen nhw'n neud llai'n tyfu gyda'i gilydd, neu ar wahân. Oh, 100%. Dyna be nath ddigwydd gyda partner fi, o'n I gyda am fel 5 mlynedd. That's exactly what happened. Ac oedd e'n amicable ac yn good breakup as good as they come. Achos oedd e just mor glid, gathon ni amser hyfryd am 5 mlynedd. Yeah. And it was time. Wel, dyna'r ffordd gorau o weld e. Anyway, absolutely. So, dim tattoos I ti a Sam gyda'ch gilydd? Na. I would love it. Although, fi wastad wedi dweud, os ni yn priodi, which I don't even know if I would, fi ddim yn licio gwisgo modroen trwy'r amser. Right. Maen nhw'n bodro fi. Ti'n mynd I gael, bydde ti'n cael wedding ring tattoo? Na, dim wedding ring tattoo, ond rhyw fath o tattoo ar y bys o rhywbeth. Oh. Mae gen ti'n ar fe'n barod? I know, I don't know. Conk that up, haven't you? Neu fydd rhaid fi gwisgo fel, falle modro ar muckless. But then I don't even like wearing a muckless am rhy hir. O, fi yn, bob dydd. Ti'n gwisgo fe i'r gwely i fyd? Ie, fi beth yn rili syni hwnna. Mae hwnna'n risky. Beth oedd... Ti'n sorry, nes i just neud yn symudiad o choking. Ie. Ti'n meddwl dweud oedd sound effect ofnadwy yna. Well, yeah, mae mor denau, Cat. I suppose. I don't know, ti'n alw fi poeni nawr. Yeah, I would. Fi ddim yn gwisgo fel gwahanol stuff. Fi'n gwisgo yr un peth trwy'r pob dydd. Yeah. Bys ni hefyd yn gwisgo'r un modrwy o'n pob dydd, dim trwy'r dydd, ond pob dydd, ond fi'n cael really cheapy ones, cos fi'n newid fel stale fi at y tipyn, a maen nhw'n mynd yn werth. Oh. Fi literally fel, mae gen i fel band gwedd rhwng fan hyn, I've been doing the dydd. It's cheap. Fi'r gwrthwyneb, bydde fi'n prynu fel, yn lle prynu lot o stwff rhatach, bydde fi'n prynu pethau fi'n meddwl sydd ddim yn mynd I wneud hynna. Mynd I para. A fi'n gwisgo nhw trwy'r amser.
Nice. Ond wedyn mae gyd Ti'n yn ysgol. cymryd nhw off i gael chi dwylo? Be? Wel, dim ond Modroi hwn yw'r on. unig modroi fi. A ti ddim yn cymryd off? Ond mae'n ffain Na. though, mae heb Wel, fel... Wel, a ges i road hwnna ar 21st fi, a Oh, mae di bod wow. fi'n 10 mlynedd a fi braidd di tynnu off, so... Oh, da iawn. Ie. Wel, fi 'di golchi e. OK, fine. Ydyn gallu dod off. Ti'n meddwl Just pan mae about. menywod yn hun, cos fi'n cofio nath mam fi, nath y ddigwydd i mam fi a mam gi fi, oedd rhaid nhw cael ei modroion di torri off nhw, achos beth nhw obviously wedi tyfu gyda oedran, a oedd y modroion ddim yn ffit o ragor. That might happen to you. Well, cross that bridge when I get to it, to be honest. Fi ddim yn mynd i stres amdano fan fe nawr. Fel 4 years eto, so paid poeni. Diolch. Dim probs. So, wythnos diwetha, wel, dros y penwythnos, oedd y Brits di bod. Oh, yeah. So, sa'n gwybod os ti wedi gweld, nes ti ddim wylio naddo, nes i wylio fel Na. 20 minutes. Ond a big news headline oedd Charlie XCX, y bil hi'n gwisgo, which is mad, achos the big news headline should be oedd hi'n fel ennill gwobre. Yeah. Ond basically... Nes i weld bod hi wedi gennill fel 5 gobl neu rhywbeth. Oh yeah, good. So oedd hi basically wedi gwisgo Crease see-through dia, so oedd gallu gweld nipples hi. Yeah. A nath rhywbeth tebyg ddigwydd llynedd gyda Sima, my fave. Do. Oedd gyda'r crack pan ôl hi mas. Do. Yeah. So o'n i'n gwrando ar podcast Annie Mac a Nick Grimshaw yn siarad am, achos oedd Sima di dod mewn yn lle Annie Mac. Right. Ac oedd hi'n sôn llynedd ar ôl y Brits, oedd ITV wedi crop o mas pan ôl hi yn pob shot and just zoom o mewn. So ni fel, I wonder if they'll do that for Charlie XCX, but they can't, because fysyn nhw literally just angen zoom on to gwyneb fi. Ond nath hi reference yn y mas. Oh yeah, probably. Well, nath Charlie reference yn pigo lan y gwobr yn dweud, apparently ITV don't like my nipples, neu rhywbeth fel yna. Ond nath Sima hefyd dweud fi oedd yn ddiddorol, so I'm just repeating her fan hyn. Ond be oedd hi'n dweud oedd Sabrina Carpenter, top y bennod, wedi wneud perfformiad, Yeah. 3 chan. And her performances are quite fel raunchy anyway. Yeah, mae'n hoffi... Mae'n wneud fel positions y pethau. Yeah. A esgus roi... Yeah, fel fellatio, essentially. Yeah, mae hwnna'n ffordd neis o roi. Yeah, so mae hi'n basically wneud yr exact same thing, Yeah. and it's like 10 past 8 on a Sunday, neu rhywbeth fel yna. Ac oedd hi... Let her. Oh my god, yeah, let her. 100% let her. Ond y broblem yw, ac oedd Sima yn dweud hwn, yw, oedd ITV gyda problem nipples, body part, Yeah. ond ddim gyda problem 6 o merched mewn underwear yn fel simulating rhyw am 10 minutes. Policing women's So, bodies. policing women's bodies is the outcome here. If it's not for the male gaze, it's not allowed. Ooh. Diddorol. Diddorol a cytuno. It's only a nipple. I know, innit? Get a grip. Literally, well, dim pawb, some people might not have them. A Seamat, Ond- crack on. Hey, she like that. Mi o Iwerddon fyd. Crack. Good crack. A'r unig Good beth crack. good crack. Yr unig beth arall nath ddod o'r Brits, nes i weld o'r socials ar ôl y ffaith, yw oedd rhywbeth fel... Simon cael y ffigur wrong, so I'm just completely making it up, but it was majority o'r pobl wedi ennill y big awards yn private school educated. Dim ond yn syni fi dim. Yr award, Rising Star, that's the one. Most pobl sydd wedi ennill y Rising Star, private school educated. Last dinner party, Yeah. Miles Smith nath ennill Lenny. Sa'n cofio pa. Mae Lola Young hefyd yn... Ydy hi'n private school? Oh, Brit school, nag yw e? Brit school. Yeah, A mae rai na. pobl yn awgrymu bod hi'n trio Yeah, dod ar draws. masquerado fel bod hi ddim. Yeah. Ond mae hwnna ddiddorol hefyd, achos mae hi... Ti'n nath can hi Messi, mae hwnna wedi blow o lan ar TikTok, diolch i fel Sophia Richie, etc. Mae hi nawr yn cwyno bod pobl ddim ond eisiau gwrando, pobl ddim ond eisiau hi performio Messi. A mae fel, well, what's the come big on. hit? Like, yeah. So nawr mae hi just yn fel, mae hi postio loads of stuff i fod fel, can you just listen to my other music, please? Ond I think ti'n gwybod bod yn... Yeah. Well, fair I enough, get ond it, ti os ti'n hefyd... bod ohono fe, but you also wrote it. Yeah, ti'n methu cwyno. Guys, maen nhw'n really annoying, mae can fi'n rhy llwyddiannus. Like, come on, Fi'n pack rhaid it in. mewn milion nawr un can yma. Like, Ti'n gwybod pwy? Chesney Hawkes. I am the one and only. Mae fe dal yn toro. nath nhw rowlo Chesney Hawk mas yn yr Wales v England World Cup. Yeah, ac o'n i'n furious, because obviously, what has he got to do with Wales? Oh, yeah. Like, sorry, bring Tom Jones out if you're going to bring Chesney Hawk out. Madness. Yeah.
So dyna the Brits. I think she should just ride the wave of messy a gweld beth sy'n digwydd nesaf. I know, because... Come on. God, you never know what might happen. Yeah. Falle bydd dim hits ar ganddi hi. Favourite thing fi am Lowly Young. Ydyn ni wedi siarad am hwn o'r blaen, bod o pobl yn galw hi mas yn gweud bod hi'n nepo baby. O'n i fel, ydy un o'r rhieni hi yn gweithio yn y diwydiant, because usually dyna beth yw neu beth bynnag. Wel na, modryb hi, nath sgwennu'r Gruffalo. Oh, for God's sake. Is that actually the tenuous link? Swear to God. Wow. Which... Sorry, sa'n meddwl bod rhaid i gadael hi fel crack the music industry o reidrwydd. Fi jyst meddwl bod hwnna mor funny. Wow. She's such a nepo baby because her auntie wrote the Gruffalo. Oedd dad fi ar y newyddion unwaith achos fe oedd y gyntaf i gael fel no lorry signs installed in Europe. That's the whole story. So mae fel dweud fi nepo baby achos o hwnna. No lorry? Basically, o'n i byw yn St Hilary, os ydyn nhw'n gwybod mae'n lanes fel Kiel, dim ond un cael sy'n ffisio lawr, ac oedd lorries arfer dilyn sat nafs nhw i fynd rhywle, ac oedd arfer cymryd nhw trwy lanes neu wedyn bydden nhw'n stuck. Oedd nhw literally gofod dod o'r police mas pob dro i gael y lorry mas. So nath e fel kick off, classic, a nath nhw gael signs oedd yn dweud, no lorries. Mae hwnna yn union fel sgwennu'r Gruffalo. Exactly. Gai just hefyd dweud i orffen y bit yma, fi actually wedi gwrando ar album cyfan Lowly Young, and I think she's really good. Really? So, yeah, fi'n really lico music hi. Oedd gen i tocynnau i weld ti, but then she rescheduled, a wedyn nath ni methu wneud y date. So. A peth i'n dod nôl, a bydde'n costi tair gwaith gymaint achos mae wedi cael oedd e bod yn fel 20 quid fi'n meddwl. Bydde'n tro nesaf. I know. Nes i glywed hi yn neud cover ar gyfer rhyw orsaf radio, cover o Can Arctic Monkeys. Mae rhaid fi ddweud, oedd e'n ofnadwy. Oh, really? Oh, na. Bydd rai pobl wedi really joio fe. Yeah. Ond o'n i'n meddwl... Oedd e fel Radio Live Lounge neu rhywbeth? Fi mewn Serious Radio. Oedd e ddim yn thing BBC, ond oedd e'n... Weithiau ma fe'n gallu mynd yn really wrong. Ddim mewn tewn. So, mae rhaid i fi glywed hi'n neud peth eraill, achos fi ddim... You can't write everyone off on one performance. I would say grand ar album hi. Pan mae'n performio'n fyw, it does stress me out, cos mae hi'n really mynd off-piece gyda fe. Mae fel nath fynd i weld Lauryn Hill yn Gaerdydd, achos nath hi gwerthu copyright i holl back catalogue hi, mae hi methu actually performio nhw'n fyw. Dyn if you knew this. So mae hi'n performio fel jazz renditions lle mae hi fel improvisio'n holl beth. So mae'r band yn chwarae'r instrumental, ond mae hi fel la-da-da-da-da-da, and it's meant to be like, I know. So, in that mad. So mae Lowly Young kind of yn neud hwnna. Mae hi'n mynd mor off-piece gyda fe, that it's like, wait, what song, what are we listening to? Ti ddim eisiau sôn fel yn union fel studio recording, cos ti angen teimlo fel bod e'n fyw a oce, mae hwn bach yn wahanol. Ond weithiau, maen nhw basically yn improvise the whole thing. A ti fel, wow, fi fan hyn achos fi'n hoffi cyneuon ti. Mae'n meid i fi meddwl weithiau, ydw wedi just anghofio pa gan yw hwn, a maen nhw just fel on the spot. Funny. Dydd Sadwrn yma, so mae'r pod yma'n mynd mas o'r dydd Gwener. Ydy. So, os chi'n clywed o'n chi ddim yn rhy hwyr, dydd Sadwrn yn y Queer Emporium, your friend of mine, Caitlin McKee, fi a Rach yn mynd, os chi eisiau cwmni i ddod i weld dewch gyda ni. Mae Caitlin yn really dalentog, a mae hi yn canu cyneuon o Wicked. Hi a ffrind hi, ddim cyfan hi, yn mynd i fod yn gwneud covers o Wicked a ni bach o sing-along and stuff. So, bydde'n really good fun. Na i check off Sam. Dewch. So, bydde'n really, mae hi'n yn gantorus really, really da. So, bydde'n really good fun. So, yeah. Lesh, diolch. Well, na i ddod i hynna. Sounds great. Okay, gwych. Dyna ni am wythnos hyn fi'n teimlo. Dyna ni, a dyn ni di mynd round the houses fel yr arfer, ond dyna ni. So unlike us. I know. Diolch am rando. Diolch am rando. Gwch chi wythnos nesaf. Ta-ta.